Tere õhtust, head vaatajad! Rahvaadvokaadi esimene 2018. aasta saade on algamas. Jõulude aeg on jäänud selja taha ka rahvakalendri järgi. Ka kolmekuningapäev on juba minevik. Tundub nii, et nii nagu see aasta hakkas suhteliselt tormise ilmaga, võib arvata, et see tormine ilm ja tormilised meeleolud hakkavad iseloomustama ka 2018. aasta maailma poliitikat. Kas sellest tahame me rahvaadvokaadi saadetes edaspidi rääkida? Kui täna tahaks me rääkida nendest inimestest, kes võtsid vastu oma uut aastat maapiirkondades, väikelinnades, ei olnud kogunenud Vabaduse väljakule, aga kelle jaoks tegelikult 2018. aasta tähendab samuti väga suuri muutusi, sest pärast kohalike omavalitsuste valimisi on meil jäänud 79 omavalitsust ja sellest, millised tervise juures ja millised tunduvad olema need edaspidised arengud, vaadates siis millised on olnud selle kohalike omavalitsuste valimiste tulemused. Sellest me räägime kahe väga kogenud ja pikaajalise erialaspetsialisti Raivo Vare ja Rivo Noorkõivuga. Valimised olid ju sissejuhatus ka selle reformi jaoks, sellepärast, et reform isenest oli postvalimiste reform. Arvestades, et ligi kolmandik hääletas tegelikult mitte parteiliselt, mis isenest on päris kõnekas fakt. Ja arvestades, et tegelikult ka avaliku tähelepanu all olid valdavalt see võitlus, mis käis suuresti suurtes omavalitsustes, eelkõige suuremates linnades ja paaris kolmes suuremas maaomavalitsuses, ühinevas maavalitsuses, siis tegelikult jäi tähelepanu alt välja see, et üle Eesti toimus teatud ümberpaiknemine, ümbergrupeerumine, mingite jõukeskuste ümber asetumine, kus juures igas konkreetses, nüüd juba uues suuremas omavalitsus, ühinenud omavalitsus toimus erinevalt. Need seltskonnad, mis enne olid nii-öelda absoluutse võimu nautijad väiksemates omavalitsustes, olid sunnitud uues olukorras hoopis uuesti uutmoodi käituma, uusi koalitsioone looma ja mõnel pool ka alla jääma. Nii et selles mõttes pilt ikkagi muutus ja eks näib, praegu on vara veel hinnata, kui kaugele see muudatus on viinud. Omavalitsustes tulid võimule ja tegelikult kohalikud murumitsid ja liidud tulid võimule, et see oli nagu minu mõelest hästi oluline, et ta lõi selle kaardi nagu sassi. Nüüd teine, mis on see, et ju räägiti ka seda, et nüüd kui see uus võim tuleb, et siis on nagu ainuvõim. Ja kui me vaatame reaalset olukorda, mida sa ka nimetasid, siis tegelikult on hästi palju koalitsiooni partnereid. Eks see, et võim koodub kellegi kätte, ei osutunud tõeks, mida oli ka arvata. Ja nüüd teine, mis on siit järeldus, on see, et see on minu mõelest tohute õppimise koht volikogudele. Kui ennem oli see, et ühed joped juhtisid juba pikki aastaid, siis nüüd tuleb läbi rääkida enam mitte ühe koalitsioonipartneriga, vaid juba kahe-kolmega, eks ole. Ja see on minu mõelest täiesti uus ka halduskultuurile mõju, et kuidas sellises olukorras siis ikkagi need lahendused leida. Ja kui me vaatame praktikat, siis te näete ju tegelikult, millised teravaid vastuolusid on tekkinud. Ja mõnes kohas on need, kes on olnud opositsioonis ja on ka võimul olnud, on nüüd opositsiooni jäänud ja need on siuke targad ja terased. Nii et see mõte, et enam nagu sellist opositsiooni ei ole, et seda minu mõelest uues olukorras ei ole, on küll väga tugev opositsioon. Võib isegi niimoodi võib-olla kokku võtta, et mingil määral sai uue tõuke kogu see kohalik nii-öelda demokraatia, vähemalt esindusdemokraatia ja kohalik omavalitsimise kontekstis. Kindlalt sai, puht tehnilistel põhjustel juba sai. Ja võib-olla veel see, et vaatad osa ju linn maa ühinemise tõttu näiteks Pärnu. See tähendab seda, et ju linnamehed pead hakkama läbi mõtlema, et mida tähendab elu Tõstamaal ja kuidas me seda korraldame. Eks siit ka vajadus teatud mõttes detsentraliseeritud juhtimise mudelite peale, mida varem väga vaja ei olnud, sest need omavalitsused väiksed, et seal sellised piirkondlik erinevus ei ole, aga need piirkondlikud erinevused nüüd tuleb ju kuidagi arvestada ka selles juhtimises ja me juba oleme ka kuulnud esimesi vilju, eks ole, Hiiuma osavallad, eks ole, mis ju tegelikult
on juhtimise mõttes suhteliselt nonsense, sellepärast et topeltalluvused ja nii edasi, et kuidas siin ikkagi edasi minna. Ja teine pool asjast on puht majanduslik, millest me oleme ka korra rääkinud, on ju see, et kõik need haldusterritoriaalse reformi nii-öelda karidele jooksmised on väga tihti lisaks nendele võimu ja isikusuhetele on olnud ja seotud ka sellega, et ei ole suudetud paika saada seda tõmbekeskuste vahelist mängureeglistikku. Midagi ei ole teha. Tõmbekeskust on objektiivne nähtus, nad on alati eksisteerinud, see on inimkonna ajalus, alati eksisteerinud nähtus ja mingil määral on alati valitsemine kohtadel tõmbekeskustega seotud olnud läbi ajalu. Nüüd, kui me vaatame Eesti ajalugu, siis ta on olnud tegelikult nagu kolm etappi, üks etapp oli veel isaks tsaari ajal, eks ole, üks oli Eesti Vabariigi ajal, üks oli Nõukogude ajal ja nüüd siis neljas etapp uuesti Eesti Vabariigi ajal. Ja kõikide nende etappide puhul on ühel või teisel viisil tegelikult see tõmbekeskuste teema olnud sees. Ainult erinevate põhjustega. No lihtsam näide on see, et Nõukogude ajal oli, eks ole, kolhoosi, sovhoosi ehk majandikesksus tõmbekeskustega koos, kuna seal oli see majanduslik võim kohtadel eelkõige maapiirkondades. Võib-olla siis hiljem ja nüüd või varem ja hiljem nüüd on siis rohkem olnud siis nende maakondlike linnade suuremate asumite keskne olnud, aga põhimõtteliselt on see alati olnud. Ja nüüd väga mitmed vastuolud, mis nendes ühinevates omavalitsustes oli maapiirkondades, oli eelkõige seotud nende tõmbekeskuste omavahelise konkurentsiga mingil määral. Kas see on nüüd nõndamoodi, et enne kõike liideti kokku nende ühinevate valdade eelarved ja siis pannakse natukene juurde või on nüüd eelarves juba selgemalt ka näha, et riik käsitab kohalike omavalitsusi partneritena, kellele raha eraldus ei ole mitte nii, et meie teile ütleme, et see on selle jaoks ja see on selle jaoks, vaid toimiks selle põhimõtte järgi, millest on räägitud Euroopas juba aastaid, et selleks, et teostada autonoomselt koha peal võimu, peab olema ka õigus otsustada nende finantside kasutamise üle ja muidugi ka nende kogumise ja ka hankimise üle. Kuidas teile tundub, kui palju nüüd see tänane eelarve seda suurt muudatust juba kajastab või on vähemasti mingisuguseid märke, et midagi hakkaks muutuma? No minu jaoks on see kahetine küsimus. Esiteks me räägime nii-öelda absoluutsummades. Absoluutsummad on kasvanud. Absoluutsummad on kasvanud mitmel põhjusel ja üks nendest on see, et keriti tagase kriisiaegne tulumaksu eraldise lõikamine, eks ole. Nüüd anti nii-öelda tagasi teiseks. Mingil määral suurendati vahendeid seoses erinevate funktsioonidega, mis see anti üle. Ainult, et teine pool, ehk siis teisane nii-öelda probleem on selles, et jällegi vahendite suurendamisel see oli ikkagi sihtvahendite eraldamise loogika järgi, ehk siis täpselt määratud, milleks ja miks valdavalt. Mis tähendab seda, et see oma valitsemise põhimõte ikkagi 100% täna sellisel kujul ikkagi veel toetust ei ole finantsmõttes saanud. Peaks rohkem olema seda usaldust, et vahendid eraldatakse, kuid vahendid ei eraldata mitte sihtfinansieeringuna, vaid eraldatakse nii-öelda oma valitsusel kui sellisel, kes siis vaatab, mis ta prioritiseerib, kas see aasta, minu mõelest minister ise on oab sellest rääkinud, et kas see aasta õpikud järgmine aasta palgad või vastupidi. Et praegu nagu seda päris veel sinna jõutud ei ole, nii et vastuseks sinu küsimusele, et kas on nüüd märke muutustest hästi õrnu on? No, siin on näha ka, et ikkagi tegelikult paljud ministeeriumid ei ole selliste usaldusega vastu tulnud oma valitsustele. Ja see on hea näha ju haridusteadusministeeriumis, eks ole, kus ju võiks ju anda ka see, mis on siis kooliraha, eks ole, mida oma valitsusele antakse. Et seal on ju õpetajate palk on prioriteet, poliitiline prioriteet Eesti riigi tasandil ja on näha, et öeldakse, et aga kas nad siis ikkagi maksavad õpetajate palkasid, eks ole. No, ma arvan, et kui jälle mõelda, et häid õpetajad on vaja ja ma ei näe sellest põhjust, et nad ei maksavad küll, eks ole, ja ka siis ka omavalitsus pole rumalad, eks ole. See on nagu üks pool ja nüüd teine, mis on see, et kui nüüd vaadata seda finantsipoolt, siis esimene asja on ju see, et kõigepealt tuleb ühinemispreemiat kätte saada. Ja need ei ole sugugi väikesed. Ja need ei ole sugugi väikesed, eks ole, teatud kohtades. Et mõned nüansid on ja nüüd vaadata, et kas oluline, et kas omavalitsuste eelarve struktuuris hakkavad toimima muutused. Et kui me vaatame praegu ühinemislepinguid, siis praktiliselt eks ole see, mis puhutab nüüd infrastruktuurikulusid, need on kõik külmutatud. Hoiame kõiki neid asju alles, et seal nagu muutust ei tule. Ja nüüd küsimus, aga kus siis need muutused tulevad? Ja seda me praegu hästi veel ei näe, sellepärast, et pigem on need uued eelarved tulevad mehaaniliselt kokku pandud eelarved. Nii et ma siin esialgu sellist
ütleme, et efekti läbi selle, et me teeme ka eelarvestruktuuri muutusi, ei ole väga optimistlik. Muidugi peab tõele auandes ütlema, et kui meelde tuletada ühte meie eelmist kokku saamist samal teemal siin samas laua taga, siis Rivo enam vähem ka vist prognoosis seda, et ega need eelarved tulevad suuresti mehaanilised esialgu vähemalt veel, et praegu ei ole veel põhjust arvata, et nad saaks teisiti väga isegi toimida. See võtab aega, ehk siis ülemineku aeg on siin ette näha, aasta kaks on tõenäoliselt ülemineku aega. Teine pool asjast on see funktsionaalse jaotuse teema ja see paika loksutamine, mis seondub praegu riigi vahekorraga kohalike omavalitsustega, kus ka võivad tulla täiendavad nõudmised nii-öelda rahastamise osas. Ühel või teisel viisil. Seda ka ju täna lõpuni ju ei ole veel paigas. Mitte eelarve eraldiste mõttes hetkel, vaid see, kuidas hakkab tegelik elu kulgema ja siis vastavad kulud, mis sellel peale tulevad. Ja kui vaadata praegu, et ju tegelikult ei ole ka nende teenuste hindasid ei ole veel paika saadud. Et sellest ju kuluartiklid hakkavad seal pihta, eks ole. Et kui need teenuse hinnad hakkavad paika saama, need määrused volikogude poolt vastu võetakse, siis hakkab nägema, et mis tegelikult ka finantseerimisel muutusi hakkab tulema või kus kohast on võimalik kokku hoida, kui me räägime mastaabi efektist, sest teatud kohtades minu arvates see peaks ilmnema, aga nüüd on küsimus, et kas seda tahetakse, kas seda suudetakse ja osatakse. Ja ka poliitiline tahe on siin hästi oluline selles mõttes, et kõik on ju lubanud välja, et haldusreformid ei elu kindlasti paremaks. Paraku me näeme seda, et siin on erinevaid suundi ka teatud, ütleme, trendides. Ja teine teema, mida kohe tahaks puudutada, kuna sa rahast räägime, siis on see kokkuhoiu absolutiseerimine. Tähendab, ma oleks selles suhtes natukene ettevaatlik, seda tuleks väga kvalitatiivselt hinnata seda kokkuhoiu teema. Ja küsiksin kohe lühidalt, et kas see, mida nüüd armastatakse rõhutada palju ajakirjanduses ja ilmselt ka osad sotsiaalsete gruppide poolt, et see kuldne käepigistus nendele endistele valla funksionaaridele, et kas oleks teoreetiliselt olnud võimalik see haldusterritoriaalne reform läbi viia nii, et seda kuldset käepigistust ei oleks tulnud? No mina olen selles mõttes hästi küüniline, kuna ka tegelikult seda on mitmed meie naaberriikide näited näidanud, et mingil kujul kuldne käepigistus on vajalik. Ja. Vastasel korral see vastu tegutsemise jõud on nii suur ja see nii-öelda tulemus võib olla niivõrd vildakas, et targem on see lihtsalt kinni külmalt maksta. Kui suur see on? Ja kuidas seda korraldati? Ja need mõningad eksessiivsed näited, kus siin kohalikud volikogud tegid eriliselt, kuidas nüüd öelda, täiend kingitusi veel oma endistele mõjukatele juhtidele, siin võib vaielda. Aga tervikuna vastata su küsimus, kas siis kuldne käepigistus on õige või vale, põhimõttest oli see siiski õige. Ma arvan ka, et ma toetaks seda, sest ikkagi nähes ka lahinguväljal nii öelda, eks ole, et kui palju need liidrid võivad tegelikult vastu töötada ja millised hoovad nende käes on, siis ma arvan, et seda pinget maha võtta oli õigustatud. Aga ma tahan ühte asja veel öelda, et kui nüüd majandust rääkida, et vaata, reforme on hea teha siis, kui majandus kasv. Ja selles mõttes Eesti reformi tegemine praegu, haldusreformi tegemine on läinud jube hästi. Selles majanduskasv on ja siis ka need mõned eksimused, mis tulevad, need lihtsalt niveleeruvad ära, sest on mida jahada. Aga ajakirjas, mis väljastab ja arendab statistilist mõtet ja informatsiooni Eestis, möödunud aastal kolmandas numbris statistika kvartalikirja, kus ilmus sinu ja Mikk Lõhmuse artikkel ülevaade sisaldus reformist ja sellest, mis on juba toimunud ja millised sammud võivad ees seista, siis seal on osutatud mitmele väga huvitavale ja olulisele probleemile ja küsimusele ja üks nendest, mida võib-olla oleks siin kohal hea korrata, ilmselt on see käinud ka varasematest jutuajamistest läbi, aga kohalike omavalitsuste osatähtsus siis avaliku sektori kogu kuludes on Eestis olnud, ma saan siis aru, et see oli vähemasti 2016 nii või see oli ilmselt ka veel 2017 nii, see moodustas 25%, Taanis oli see protsent 64, Rootsis 47, Soomes 41, ja Norras 34. No muidugi võib kohe öelda, no miks te võrdlete siin Põhjamaadega. Aga 25% arvestades kogu selle ürituse mastaapsust on ju tegelikult ikkagi vähe. No see näitab tegelikult ka selle haldusreformi valikuid. Kas jätkata tsentraliseerimise suunas või detsentraliseerimise suunas? Ja ütleme, et see reform tegelikult vähemalt eesmärgina püsites väga selge detsentraliseerimise.
mis sisult tähendab ka seda, et me peame vaatama, millised ülesanded omavalitsused täidavad. No, mis, eks ole, selle Põhjamaade puhul, eks ole, tuleb kohe öelda, on ju see, et meil tervishoid ei ole täna omavalitsuste käes. Ja see on märkimisväärne kuluartikkel. Eks ole, me räägime küll esmatasandi arstiabist, paremal juhul nad toetavad ruumide remondiga ja mingite asjade kinnimaksimisega, aga see ei ole märkimisväärne selles situatsioonis. Nii et seda tuleks nagu tähele panna. Küll aga teine on ju see, et kui me vaatame rahavoogusid, siis on alati küsimus võimuseks ole, et kelle kaudu need rahavood jooksevad. Ja siin on tõesti, et omavalitsustel on selle koha peal ruumi kõvasti. Ja ütleme niimoodi, et see, et kas nüüd selles SKT-s omavalitsuste rahamass kasvab, see sõltub väga palju ikkagi sellest, et siia maani on lõplikult lahendamata, millised ülesanded tegelikult jäävad ja kui palju nende eest, eks ole, riik on nõus siis nagu maksma. Ja võib-olla veel ka see, et me räägime nagu jagamisest, aga üks oluline asi on veel haldusreformiga tegemata. Me ei ole suutnud arutada läbi seda, et milline on see õige lahendus selleks, et omavalitsused uuritavad ettevõtlusest. Ja see, kui sul on 1% ainult kohaliku omavalitsuse enda teha, eks ole, eelarve tuludest, siis no, see näitab tegelikult meie omavalitsuste väga tugevat finantsautonoomia nõrkust. Et siit tuleb ka vaata seda, et Soomes, Rootsis omavalitsused ise ka teenivad. See on muuses üks minu jaoks üks olulisemad lahendamata teemast tänase päevaga seisuga. Ja teine pool asjast on veel, mida ma võib-olla natukene spekuleerin küll ja võtan kohe oma sõnad tagasi, kui mul viltu on läinud natukse ajapärast muidugi. Aga ma kardan, et veel see sama, millest Rivo rääkis, see, et tegelikult rahavoogusid suunatakse läbi riigi eelarve, läbi riigi kassa suunatakse ümber. Ja. See tekitab olukorras, kus meil on näpud põhjas vaatamata majanduslikule tõusule jätkuvalt riigi eelarvelis mõttes, tekitab kiusatuse võimalikult kaua hoida kinni seda rahavoogude kasvu osalist ümber suundumist, sellepärast, et riigil lihtsalt labaselt on kogu aeg sulle raha vaja rohkem, kui ta suudab praegu teenida, sest kulud on nii palju suuremaks läinud. Ja see tekitab olukorra, kus tegelikult kesk, nii-öelda võim, hakkab vastu töötama sellele nii-öelda selle rahavu ümber jagamisele. Mitte sellepärast, et nad on pahad inimesed või sellepärast, et, no, et nad lihtsalt ei saa aru, mis on hea. Kõik on sõnades kõigega nõus, kõik on teoorias kõik õige, aga lihtsalt lükatakse nii-öelda praktilise otsuseid edasi. Selle sama funksionaalse jaotuse kontekstis näiteks. Ehk siis ma tahaks väga eksida, kui, aga ma kardan, et selle eelseisva aasta jooksul nii palju, nagu siin vahepeal on suure suuga lubatud neid funksionaalseid ümberjaotusi vaadata ümber ja korraldada, et see ei pruugi tõeks saada lihtsalt fiskaalpoliitistel põhjust. See vaata, kui vaadad riigi püsikulusid, siis praktiliselt püsikulud on juba nii kõrged, et see investeerimise osa, mis riigi eelarves tekib, see on nii väike. Et kui me ütleme, et omavalitsuste puhul on tublid omavalitsused need, kus on 10%, tekib seda raha, vaba raha, eks ole, mida saad investeerida, no 15 suurepärane tulemus, eks ole. Nii et ma kardan, et see, et praegu on, eks ole, see tõus ja me oleme väga optimistlikud, siis ütleme nii, et kui kontraatiivi tsüklid töötavad, mis on ka spekulatsioon, ma arvan, töötavad. Kahjuks kardan. Võib-olla ma võin ka ukse taga öelda, et äkki siiski see kord ei tööta, aga ilmselt töötavad, siis ikkagi tõusule järgneb, eks ole, langus. Ja nüüd on küsimus, kuna see juhtub. Kas see on, eks ole, 2018 oleks võinud tsüklite järgi olla, aga võib-olla see on kuskil 2020. Ta võib ka paari aasta nii-öelda tsüklis nihkuda, ja. Aga üldiselt, kui vaadata ka laiemaid makromajanduslikke prognoosi, siis pigem ikka arvatakse, 20. aastaks ikkagi võib nii-öelda uus kriisi perioodi ring ikkagi saabuda. Kuigi praegu seda eelseisvalt 18. aastat peetakse veel suhteliselt optimistlikult üle maailma. Nii et tõenäoliselt see käib ka meie kohta, kuna me käime selle tõusulainega igatpidi kaasas. No selles mõttes oleks olnud küll väga tore, kui oleks nüüd selleks hetkeks, kui toimusid kohalike omavalitsuste valimised, oleks nüüd ikkagi mingisugune hulk neid järgmisi samme ka juba olnud kokku lepitud, sellepärast, et nagu sa ütlesid, et see majanduskasv on noh, täpselt nii, et noh, loodame, et ta veel on sellel aastal ja järgmisel aastal ja mine tea, äkki veel tükki kolmandatki, aga noh, siis võib juba igasuguseid asju hakata juhtuma. Et täna selleks, et teid omavalitsusi aidata järjele, oleks ju olnud hea, kui me oleksime teadnud, kuhu ilmtingimata ja nüüd kohe on seda vaja suunata. Aga siin on kaks asja. Esiteks, tuletage meelde, me oleme ka siin laua taga sellest rääkinud, et 25 aastat on haldusreformi tegelikult edasi lükatud põhiliselt argumendiga, et teeme lõpuni kõik valmis, siis hakkame liigutama. Kahe õige. No, ütleme siis niimoodi, et see kord läks teisiti ja ma ei arva, et see halb on. Selles mõttes täitsa tunnustus, et me ikka hakkasime liikuma vähemalt. Teiseks, ma kardan, et me nagu hindame üle seda
seda noh, võimekust isegi kõike asju ette näha. Mingil määral osa asju lihtsalt praktikas loksuvad paika. Ehk siis tahe praegu, väidetav tahe, ka minister on seda öelnud, eks ole, et see tahe on sellega tegeleda olemas. Nüüd jah, need teised motiivid võivad takistada tahte realiseerumist jälle, aga sellegi poolest need juba suuremate omavalitsuste üldine võimekus on nii palju kasvanud. Et nad saavad ka paremini tõenäoliselt paindlikumalt hakkama halvemates oludes, kui näiteks need paljud väikesed, kus ei olnud isegi variante. Piltlikult öeldes, kui 95% töötajaskonnast on kohaliku omavalitsuse palgalehel, siis tal ei olegi mingit võimalus mingil muul viisil hakkama saada, kui ainult nii-öelda selle rahaga, mis talle antakse. Ja kõik halvemad olukorrad tekitavad täiesti väljapääsmatu olukorra omavalitsuse jaoks. Nüüd on rohkem manöövrivõimekust, mida suurem on see mastaabiefekt annab rohkem manöövrivõimekust. Ainuke eeldus on, et see manöövrivõimekuse realiseerimiseks on vaja tarka juhtimist ja võimekust ja valmisolekust. Ja võib-olla veel üks oluline asi, eks ole, et suures omavalitsus, kus raha vood on suuremad ja ka raha massid on suuremad, sa saad ju tegelikult seda raha kontsentreerida. Ja nüüd on selline... Minu arvates hästi oluline, et need omavalitsud enda jaoks prioritiseerivad ära, mis on need asjad, kus on need kriitilised edutegurid. Ja vaata, see nüüd eeldab, mida ka Raivo siin rõhutas, eks ole, et sa pead nägema nüüd seda strateegilist visiooni, kuhu sa selle omavalitsuse tegelikult tahad välja viia. Ja minu arvates oleks küll väga kiht, kui küsida iga omavalitsusjuhikelt, pane ühele A4 lehe peale kolm-neli asja, mida sina tahad omavalitsemise ajal ära teha. Mitte kõike, mida vaja on. Ja. Aga kõige olulisemad kolm neljas. Prioriteedid. Ja see oleks minu arvates see, mida iga omavalitsusjuht peaks praegu väga selgelt läbi mõtlema ja rääkima oma koalitsioonipartneritega, aga mitte siin seletama, et kõik läheb paremaks ja küll meil ikka kuskil raha tuleb. Ja see aeg on nagu minu arvates möödas, et nüüd sellest juhtide kvaliteedist, ütleme siis nii, et nende oskustest, teadmistest ja tahtest oleneb hästi palju, kuidas omavalitsused edasi lähevad. Ja mis on võib-olla veel üks juhke nüants, mis hakkab, eks ole omavalitsus nüüd eristama, on see, et ma vaatasin hui pärast, et need omavalitsused, mis jõuga kokku pandi, need tegelikult ei ole eeltööd teinud. Ja ütleme ka need, mis mitte jõuga kokku pandi, vaid ka vabatahtlikult, ka paljud ei ole korraliku eeltööd teinud. Eriti need, kes viimasel hetkel hüppasid. No näiteks Lääneharju. Lääneharju, eks ole, kui me tahame nimetada ka nimesid, eks ole. Te näete, need on kõik asjad on läbi arutamata, sellepärast, et see vastuseis, eks ole, reformil oli suur, arvati, et see läheb ikkagi mööda ja nüüd, kui see jõuga kokku pandi, siis, eks ole, sa oled selle situatsiooni ees, sa pead alustama, eks ole, asju kõikidest valdkonnadest, aga osa omavalitsusi, kes tegid vabatahtliku ühinemise, on juba pool aastat tegelikult toimetanud, neil on põhimäärust juba vastu võetud, eelarve isegi juba vastu võetud. Ja nemad saavad kiiremini eest ära minna. Selles artiklis, ülevaate artiklist, rõhutate Mikk Lõhmusega, et tegelikult kohalike omavalitsuste haldus ja valitsemine on olnud tegelikult Eestis väga liidrikeskne. No, see oli siis nüüd ennem kohaliku haldusreformi ja neid ühinemisi. Kas meil on põhjust loota? Et need uued ühinenud ja suuremad omavalitsused on nüüd saanud endale niisugused liidrid, kes suudavad olla paindlikud, sest et ma ikkagi saan aru, et see oli üsna suur probleem siin veel ütleme paar aastat tagasi. Ja ilmselt oli see suur probleem ka läbirääkimiste käigus, eks ole ju? Jah, need uuringud, mida selles artiklis ka refereeritakse, näitavad tõepoolest, eks ole liidrikeskust. Ja nüüd, kui me vaatame, et kes need uued omavalitsuse liidrid täna on, sest ütleme, vallavanemad ja linnapead on teada, siis siin on ka see pilt on väga erinev. Et osa on need, kes on olnud pikki aastad juhid ja mis mina olen nagu vaadanud, palju noori tund juurde. Eks see mõttelaad ja selle omavalitsuse juhtimise kultuur peab muutuma. Sest see on lihtsalt aja nõue, eks ole. Ja kui me vaatame, et sa võid olla küll 25 aastat juht, aga siis ühel hetkel ikkagi, noh, tekib küsimus, et äkki peaks andma, eks ole, kelle koha. Et on sellised asju juhtunud, aga ma ütlen niimoodi, et täna ei oska ma veel seda öelda, et kui palju liidritest hakkab tulevikus olenema. Küll aga on selge, et liidrit on vaja, õigemini liidreid on vaja. Ja pigem on meil see, et meil ei ole visionääre. Et ma nagu julgeks väita, et vaadates ka siin omavalitsuste liitude ühinemisi, kus on need visionäärid? Et kui need visionäärid tuleksid, need oleks noor põlvkond, oleks minu mõelest väga hea,
ma ei ole praegu kindel, et see nii väga sinna omavalitsusse trükitakse. Ja teine on see, et ikkagi mida teeb see poliitiline eliit, kes täna on, eks ole, võimu juurde tulnud. Et seal on ju väga suured muutused toimunud. Et kuidas nemad vaatavad, eks ole, seda omavalitsuse juhtimist ja kas nad neid endised liidrid tunnustavad või mis moodi nad tunnustavad. Ja noh, selle visiooni teema juurde kohe sobiks üks minu lemmik teema, see on taristu. Tuleviku teema. Nii. Arvestades seda, et uues Euroopa finantsperspektiivis meie võimalused taristuinvesteeringuteks Euroopa rahade arvelt vähenevad, arvestades seda, et omavalitsuste jaoks on taristu sama tähtis nagu riigi kui terviku jaoks, arvestades, et suuremad taristuprojektid põhimõtteliselt ei ole sellised, kus omavalitsuse jõud peale hakkaks, vähemalt ühe omavalitsus, ka uue omavalitsuse jõud peale hakkaks, mida on vaja nii-öelda kombineerida omavalitsuste suuremad grupi huvi ja riigi huvi ja võimalusi. Ja olukorras, kus ressursi piiratus sunnib peale prioritiseerimise vajadus, mida siiamaani muuses ka riigis tehtud ei ole, mis on suur häda, kuigi nüüd kuuldavasti tasapisi on hakatud liigutama. Aga nüüd on vaja seda kombineerida ka nende konkreetsete taristu, konkreetsete prioritiseeritavate taristuobjektide omavalitsuste huvidega. Keegi peaks seda koostööd ka veel arendama. Siin tekib selliste liidrite ja võimekate visionääride teema hoopis teises kontekstis ülesse. Sest taristuprojektid teadupärast ei ole mitte ühe valimistsükli projektid nii või naa. Ja see tähendab, et need peavad olema inimesed vabad jooksvast poliitilist konjunktuurist. Ehk siis visionäär tavaliselt seda on, mitte visionäärid üldiselt ei ole. Teeme taes tahtmata, käib poliitikute kohta täielikult ükskõik, mis tasandet. Ja see on nüüd see koht, kus tegelikult kohe hakkab ka see vahe sisse tulema ja see Riivo läbi lillede öeldud loogika, et oma valitsused nüüd hakkavad väga erinevad stardipositsioonid pihta liikuma natukene erinevate kiirustega, kuna mõned jäid maha ja mõned lähevad ees. Ja kui need eesolijad veel omandavad veel ka sellised mõningadki liidrid sinna etteotsa, selliste kvaliteetidega liidrid, visionäärlike kvaliteetidega liidrid, siis me veel üllatume, ütleme täna 5-7 aasta pärast, kuivõrd hästi neil läheb ja kuivõrd palju seal samas kõrval mõni teine suur või sama suur või suuremgi oma valitsus tegelikult ei suuda enam sammu pidada. Mis aga halb uudis sellega seos on, see hakkab mõjutama regionaalset nii-öelda ümber jaotumist. No selle veel nii palju lihtsalt küsin juurde, et nende selle liidrikesksusega, kas on seotud või ei ole seotud ka see asjaolu, millele ta oma artiklis viitasite, et vabatahtlikud ühinemised, mis valdade vahel toimusid enne seda suurt reformi, näitasid seda, et vahetult pärast ühinemist oli siis ühinenud uus vallavalitsus nagu väga tähelepanelik ka nende piirkondade suhtes, mis jäid keskusest kaugemale ja raha jagati, peeti silmas nende huve, aga natukese, võib-olla mitte nüüd just kolme päevaga ega kolme nädalaga, aga ütleme pooleteist aasta jooksul see olukord taastus, et tegelikult ikkagi see tähelepanu rohkem koondus sellele keskusele ja selle vajadus, ta ongi sageli kõige suurem, seal ilmselt pakutakse kõige rohkem teenuseid ja need teised, need kaugemad alad jäid võib-olla natukene kehvemassegi olukorda, kui nad enne ühinemist olid olnud. No vabatahtlikud ühinemised igagi näitasid seda, et tegelikult eks ole suuresti ikkagi vajadusepõhiselt investeeriti. Aga mis on oluline? Oluline hakkab nüüd tulema see demograafiline muutus. Just. Ja see demograafiline muutus on tegelikult ikkagi lähiaastatel, ütleme lähikümnendil, on ikka äärmiselt suur Eesti jaoks. Et kui me vaatame kas või eelmiste omavalitsuste kaupa tuleviku läbi rahvastiku, mis küll ütleme see omavalitsus liiga väike, et öelda, et see on nagu teadmiste põhine, eks ole, et ta ei olnud teaduslik. Aga siis me näeme seda, et kuskil osa piirkondi 30% elanike veel väheneb. Ja see ei vähene mitte niimoodi, et kõikidest vanusegruppidest, vaid tegelikult selle kaasneb vananemine ja töökätte vähenemine. Et vaata, see hakkab nüüd tegelikult panema äärmiselt tõsise asja nende omavalitsusjuhtide ette, mis tähendab seda sama infrastruktuuri optimeerimist. Ja need on väga valusad otsused. Need on hullult valusad otsused selles mõttes, et kuidas eks ole on lasteaedade võrk, kuidas on eks ole koolide võrk. Võib-olla lasteaedade võrk nii keeruline ei ole, et seal on see, et võimalikult kodu lähedal, aga juba koolide puhul hakkab juba võimalus liigutada, eks ole. Kultuurimajade ja teiste keskuste, ma ei tea, teeninduskeskuste puhul. Et see eeldab nüüd ka sellest liidrilt tegelikult karismaatilisust oskus selgitada, et kui me täna teeme nii, et see ei ole mitte homne teema, vaid see on ülehomne teema, mida siin Raivo rõhutab, et meil peab olema see pikaajalisel nägemine. Ja vaata, kui sa oled nõrk juht ja sa oled veel, eks ole, käpiknuk niimoodi volikogus, eks ole, teatud parteidele või sellele volikogu koalitsioonile, siis sa ei tee neid otsuseid.
Nii et siin on vaja seda koostööd volikogu, et ma ütleks niimoodi, et selle juhtimine ei ole mitte ainult valla või linna juhid, vaid tegelikult ka see volikogu roll tõusatub minu mõnest hästi kõvasti ja nüüd peaks vaatama, kes sinna volikokku on siis sattunud. Ja siin on nüüd see ääremaastamise teema kontekstis on üks oluline võib-olla aktsendi muudatus nüüd seoses haldusterritoriaalse reformiga tulemas. Kui enne sai ääremaastumisega seotud negatiivsete nii-öelda teemadega tegeledes alati väita, et vaat riik peab seda tegema. Meil ei ole ju võimalik, meil on 95% siin see väike nii-öelda vald ja kogu lugu, eks ole. Sisulist omavalitsus ise ja mitte midagi muud meil ei ole. Riik peab ehitama teed, riik peab andma võimalused ühendada, peab transporti kindlustamine edasi, sest meil ei ole selleks jaksu. Nüüd uute omavalitsuste kontekstis, suuremate võimekate omavalitsuste kontekstis nii enam päris ei saa. Riik saab aidata mingite taristuprojektidega, mida peab ette nägema ja targalt manageerima, eks ole. Aga riik ei hakka kunagi tegelema selliste asjadega, mis seonduvad näiteks nende samade teenuste, kohaliku omavalitsuse poolt pakutavate teenuste poolega. Seda peab ikka kindlustamise uus võimekam omavalitsus ja see peab olema targalt tehtud, sest ressurss on ikkagi piiratud. Nagu ma ütlesin, ka suurematel uutel omavalitsus on ikka ressurss piiratud ja see ettenägemisvõime, perioodilisuse ja prioritiseerimise nii-öelda võimekus, see on ju tegelikult juhtimiskvaliteet. Igas organisatsioonis nõutakse juhtkonnalt seda võimekust. Ja selles mõttes ma tahan Riivat toetada, et võt sellist asjad ei toimu, et ainult üks karismaatiline liider. Ta võib olla nii-öelda olla selle eestvõtja, aga nüüd peab toetama see volikogu. Peab olema võimekus kohapeal sellel poliitilisel kohalikul eliidil, kes sellel volikogus on ühel või teisel esindatud viisil. Majanduseliit seal hulgas, eks ole. Nii peab olema võimekus kaasa minna. Kas meil alati seda täna on põhjust loota? Ma kardan, et mitte alati. Ja see võtab aega. Aga karismaatilised liidrid suudavad ise ka mõneti aidata kaasa sellise liidi tekkele. Mitte karismaatilised hüpiknukud, nagu siin kasutati terminid, kahjuks pigem hoopiski toovad kaasa olukorra, kus isegi paraku ka ääremaastumine näiteks võimendub. Üks oluline juhtimise teema on see, et teha pilootprojekt. Proovida ja minu mõelest nüüd järgmine asi oleks ka, et riik võiks olla siin ka avatud ja anda võimalusi neid pilootprojekte proovida teha. Sest Eestima on väike, aga me näeme, eks ole, kui erinev on ja ütleme niimoodi, et ikkagi üks sõike detsentraliseerimise mõte on ju see, et ka pealinnast väljapool elu oleks. Et ei tahaks niimoodi, nagu siin aasta lõpus oli, et me ei saa teha selle pärast teatud olulisi asju Eesti riigi jaoks, et rahvas on vabaduse väljakul. No just, ja kui me vaatame naaberriiki, Lätit, keda on viimastel kuudel vähemasti osade inimeste ja kajakirjanike poolt peaaegu, et heroiseeritud, vaatake, kui toredasti odav viin seal on ja ehitusmaterjalid on odavad ja nii edasi. Nüüd ajakirja Politico, selle aasta number, on teinud meie jaoks, ehk paljude jaoks ehmatava loo selle kohta, et Lätis on rahva arv pärast Euroopa Liiduga liitumist kahanenud umbes viiendiku võrra ja seal oli tegelikult üsna oluliselt rõhutatud ka seda, et Läti on erakordselt hõreda asustusega riik. Meie ei oska seda nii palju hinnata ja selle mõju ka arvestada, aga ütleme siis Politico ajakirjanike jaoks oli see üks kindel näitaja hõreda asustusega ja nii nagu meil oli siin ka ennem saate algust juttu, tegelikult Läti ei ole seda kohalike omavalitsuste ja ütleme ka nende regioonide niisugust infrastruktuuri ja kõike muud kaugeltki mitte nii efektiivselt arendanud, kui seda on tehtud Eestis. Jumala õige jutt ja see on üks asi, mis tegelikult ei ole nüüd viimasel ajal tekkinud teema. Esiteks on see päris pikalt olnud see taristu arengus maha jäämine. Me tavaliselt vaatame Riiat. Kui me vaatame Riiat või Jormalat, siis me kujutame ette, et see ongi Läti kaugeltki mitte, eks ole, või Ventspils või Leepa ja veel nüüd viimasel ajal ka. Tähendab tegelikult see Kesk-Läti. See on ikka tegelikult ikka suhteliselt metsikant, ölgemaused. Ma siin üsna iluti rallisin natukene seal ka põhjalikumalt koabel ringi ja võin kinnitada teile, et ma isegi üllatusin, et pärast paljude aastate vahet, kui ma eelmine kord seda tegin, kui metsikant see on ja kui vähe arend seal infrastruktuur on.
Taristuga on Lätis probleeme. Me võime arutada, miks, me võime arutada, kuidas, aga fakt on see, et juba vanast ajast peale on teada, et see taristu investeeringute nii-öelda efektiivsus on Eestis olnud igal juhul sammu võrra kõrgem, muuses ka Leedus, kui Lätis. Miks igas põhjus? Nii on. Teine pool asjast on see, et ega see stardimaterjal ka kõige parem veel ei ole, tagatipuks. Sest noh, mida vähem taristut, mida vähem, nagu meilgi, eks ole, siis lihtsalt rahvas jookseb ära, eks ole. Kõik ei mahu riiga ka ja kui ära lähevad, siis juba väga pikalt. Eks ole välismaale, kui üldse. Teiseks, stardipositsioon on väga nõrk, eks ole olnud. Näiteks 2006. aasta seisuga Euroopa Liidu kõige vaesem regioon tuletab meelde 2006 sellepärast, et 2007 ühinesid veel vaesemad riigid ja siis see natukene muutus. Aga tolle hetke seisuga kõige vaesem regioon oli Latgale. Just. Ja see on kolmandik Lätist. Territoriaalselt. Ja see oli hea kalb, see lihtsalt on nii. Ja ega nüüd see startipositsioonist nii-öelda startides isik kui kiiremini liigud, ei hüppa üle, eks ole, kohe järgmise kategooriasse. Aga ega see liikumiskiirus seal on jätnud ka soovida. Nii et see on üks väga olulisi põhjuseid. Kuigi Riias samal ajal paralleelselt on kujunemas Balti ruumis tegelikult metropol, koos Rail Balticuga see ainult võimendub, eks ole, aga teistpidi jällegi see ülejäänud tagama pigem hoopiski tühjeneb veel kiiremini, sest ka metropol tõmbab oma osa esimesena ära. Nii et midagi üle teha, me peame arvestama sellega, et vaatamata selle, et Lätit on meile ka mingil määral eeskujuks, näiteks kohaliku omavalitsuse kontekstis seatud, kui nemad tegid varandikid ära. Jah, reformi, aga tulgem nüüd selle reformi juurde tagasi, kui väga nii-öelda spetsiifiliselt hakata vaatama, mis selle sisu täitmisega selles reformis on toimunud, see jätab soovida. Meil vähemalt räägitakse asjadest, mida nemad ei ole isegi arutanud. Ja järelikult on meil vähemasti täna põhjust eeldada ja arvata, et noh, need tingimused, mis on ka tegelikult taasiseseisvunud Eesti aja jooksul, loodud, tekitatud, arendatud ka Euroopa Liidu rahadega, on tegelikult oluliselt parem stardipakk nüüd ikkagi seda hallata seda territooriumi, mis meil on ju ka hõredal tasustatud, oleme ausad. Meil on ka hõredal tasustatud, aga ma ütleks ühe asja veel juurde, et vaata taristu investeeringud on 30-aastased, 50-aastased investeeringud tegelikult, eks ole. Nüüd Eesti on seda suhteliselt arukalt teinud, kui me vaatame teede võrgu arendamist ja see on tegelikult hästi oluline olnud, eks ole, et inimesed saaksid liikuda ja oleks võimalus valikuteks. Aga mis on veel, mida ma olen täheldanud, et vaata kui Eesti iseseisus, siis jälle Põhjamaad, Rootsi, Soome tulid oma ideoloogiaga, kuidas kohaliku elu edendada. Ja kui me vaatame, eks ole enne liidrit, mis toimus, see küla arendajad, eks ole konsolideerimine, küla arengavad ja sikka, et kuidas me ikkagi teeme. Et mulle tundub, et veel üks juba oluline tõuge on olnud see, et see vastutus oma territooriumi eest on Eestis kõrgem. Ja seda on stimuleeritud. Ja seda nüüd liidereks on aidanud kõvasti sellel kaasa, mis on ka Lätis, aga see juur on nagu olnud siin minu mõelest tugevam ja me ei tohi ära unustada seda, et ikkagi kohalikud asjad on kohaliku meeste asi ja me saame anda teatud toetusi ja võt, kui see tahet ei ole ja nüüd kui need territooriumid on tühjaks jooksnud, siis meil on ka veel üks õnn olnud see, et meil on kahe keskusega riik. Lätis on üks keskus ja kogu lugu, kuigi ka me vaatame, et viimast SKT, et ma vaatasin, Harjuma on juba 64% kogu riigi SKT-st, eks ole. Mis sisult tähendab seda, et Tallinn ja Tartu või, ma ei tahaks seda võistlus, eks ole, aga Tartu ei ole regioonina ja Tartu ise ei ole suutnud, eks ole, tõusta vaatamata sellele, et seal on teadusasutused, siin on investeeringuid tehtud, nii et nüüd jääb loota, et äkki sealt tulevad ka need investeeringute tagasi saamised. Elame näeme. Selle saates lõpuks tahaksin ma küsida teie hinnangud selle kohta, et selge on see, et haldusterritoriaalne reform ja haldusreform on Eestis ikkagi käimas selle põhimõtte järgi, et võimu on vaja detsentraliseerida. Eesti ei ole olnud väga detsentraliseeritud riik. Tänase päevani oleme ausad ja seda tunnistas ju ka regionaalminister ja haldusminister härra Jaak Aab, et see tegelikult on nii ja need eelarveread, mis ministeriumiti on lahti kirjutatud, sisaldavad veel tänaseni ikkagi ka neid rahasid, mis tegelikult on määratud kohalikele omavalitsustele. Kuidas teile tundub, kas see
riigi valitsemise mudel, mida jälgib ka riigireformi radar ja lõppkokkuvõttes ei ole ju see haldusreform kuidagi eraldiseisev riigireformist, mis ilmtingimata on asi, mida tuleb jätkata, mitte et ah, nüüd unustame selle ära, ühendasime need omavalitsused ära, nüüd on 79 ja nüüd laseme vanamoodi edasi. Ilmselt seda reformi on vaja riigitasandil jätkata. Kas teile tundub, et täna Eesti riigil on see valmisolek, ma mõtlen, siis valitsusel ja valitsusstruktuuridel tegelikult loobuda sellest sentraalsest võimust, mida nad veel piltlikult öeldes eile omasid? Ütleme niimoodi, et sammud selles suunas ju tehakse. Võtame kas või töökohtade välja viime Tallinnast. Tõsi, algul oli 3000 töökohta, nüüd on jäänud sulle 1000 peale, aga ütleme, et see näitab tegelikult tahet. Ise asi see, et me võime arutada selle üle, kui efektiivne see on või mis ta pikkes perspektiivis tähendab. Et kui me vaatame Rootsi lugusid, siis need töökohad on jälle vaikselt kõik tagasi imbunud. Ja kui ma vaatan enda tuttavad, kes siis on ka läinud asutuse kaasa näiteks Tallinnast väljapoole, istuvad siin pooled ajad Tallinnas ja tegelikult ma ei ole kindel, kui suur see efekt on, aga igal juhul tahe on olemas. Ja reaalsed sammud on ka. Nii et selles mõttes ma julgustaks, et siiski see detsentraliseerimise mõte teatud juhtide peas, mis puudutab valitsust, on omaks võetud. Nüüd teine on see, et millised on ressursipiirangud. Me võime tahta ja nagu ma ütlesin, et praegu on hea aeg. Praegu on hea aeg muutusteks. Ja nüüd kas see riigi eelarve ümbermängimine ehk siis teisis on oodel see võimu ümber mängimine. See on võimu ümber mängimine. Kas seda tahetakse või ei taheta? Raivo siin juba vihjas üsna selgelt, ega siin ei maksa nii väga optimistlik olla, sest võimu reeglina vabatahtlikult väga ära kanta. Ja olge mausad, iga bürokraatlik süsteem tegelikult kaitseb ise ennast olemuslikult. Ka siis, kui sõnades ollakse millegi poolt, siis de facto käitumises ikkagi kaitstakse oma olemasolet status quo nii palju kui võimalik. See on objektiivne, see kehtib kõikide kohta, käib ka Eesti kohta. Nüüd selle murdmiseks, selle loogika murdmiseks, selle mudeli murdmiseks oleks vaja, et see sama eesmärk oleks kaetud piisava poliitilise tahtega. Ehk siis tegelikult täna see valik ikkagi on poliitilise tahte valik. Ehk siis kui hetkel me näeme positiivseid märke, poliitilise tahte kontekstis. Me võime arutada, et teostus jätab teinekord soovida ja ei ole kõik lõpuni läbi mõeldud ja on auke ja vigu ja nii edasi, aga on tahe. Siis selle tahte kadumise korral ma kardan, et üks kõik, mis me sinna juurde ei räägi muud, see keeratakse tagasi, ütleme vähemalt, või jääb see uus status quo, mis selleks aeg suudetakse saavutada. Nii et praegu minu meelest on väga õige aeg selles suunas, detsentraliseerimissuunas edasi liikuda. Samas objektiivsed asjad mõneti töötavad sellele vastu, nagu ma püüdsin vihjata ka poliitikas, ka tegelikult selles süsteemi nii-öelda konservatiivsus. Nii et eks näib. Tahaks olla optimist, tahaks, et oleks nii nagu päike väljas, nii oleks ka meil nii-öelda see detsentraliseerimispäike lõpuks siis paistma hakkamas. Ja nagu ma ütlesin, et kui sa ise enda eest ei seisa, eks ole, siis väga ei ole lootus, et keegi sinu eest tahab seista. Et lõpetuseks ma ütleks niimoodi, et vaatame, mis saab meie kahe üleriigilise omavalitsuste liitude ühinemisest. Eesti maa omavalitsuste liit ja Eesti linnade liit, sest on kokkuleppe, et need pannakse kokku. Ja vaatame, milline tulemus tuleb sealt, et seista tegelikult oma liikmete eest. Et see on üks juhke uus võimalus jälle, mis tuleb poliitilisele maastikule, mitte ainult poliitilise, vaid ka eks ole siuke omavalitsuste huvide esindajana. Et kui see hästi survestaks, siis minu mõnest saaks seda rida edasi ajada. Ja mina palun juba ette teie nõusolekut, et me mõne aja möödudes uuesti arutaksime seda asjade seisu, püüame jälgida seda ja loodame, et need head märgid, mis täna on õhus, tegelikult ka realiseeruvad. Ja selles on mõnes mõttes meil kõigil oma osa mängida nii suurtes linnades kui ka suurtes omavalitsustes ja ka väikestes omavalitsustes. Nii et räägime sellest, kuidas seda oma riiki paremini pidada. Kohtumiseni!